Weather report, navigational warning transmission will alternate in English and Croatian language. Svim brodovima ovdje rijeka radio. Vremensko izvješće i radio oblasti biti će emitirani naizmjence na engleskom i hrvatskom jeziku. Weather report issued on 20th of April at 0400 UTC. Warning. Isolated gust of northeasterly wind. Offshore of southern and a part of central Adriatic, northwesterly wind 35 to 55 knots. Synopsis. A shallow trough with weakened frontal disturbance is shifting southeastward while a risk of high pressure is intensifying from the northwest toward the Adriatic. Weather in Adriatic. Rijeka calm, sea, no information, visibility 25 kilometers, clear, pressure 1023 hectopascals. Sea, easterly wind 10 knots, sea 2, visibility 35 kilometers, clear 1022 hectopascals. Mali Lošinj, no information, Zadar, calm, sea 1, visibility 20 kilometers, clear 1021 hectopascals. Split, northeasterly wind 17 knots, sea 3, visibility 20 kilometers, clear 1018 hectopascals. Palagruža, northwesterly wind 14 knots, sea 3, visibility 50 kilometers, quarter cloudy 1019 hectopascals. Dubrovnik, northeasterly wind 21 knots, sea 2, visibility 30 kilometers, clear 1015 hectopascals. Weather forecast for the Adriatic for next 24 hours. Northeasterly wind, offshore northwesterly 15 to 25 knots, locally up to 30 knots, decreasing till the end of the day. During the night, everywhere northeasterly wind 10 to 20 knots, sea 2 to 3, so on the open sea of southern and a part of central Adriatic 3 to 4, visibility 15 to 25 kilometers, mostly clear. Vremenski izvještaj izdan 20. travnja u 06:00 sati. Upozorenje. Mjestimični udari sjevero-istočnog na otvorenom moru južnog i dijelu srednjeg Jadrana sjeverozapadnog vjetra 35 do 55 čvorova. Dalje. Splitska dolina s oslabljenim frontalnim poremećajem premjestila se na jugoistok, a sa sjeverozapada prema Jadranu jača anticiklonalni greben. Vrijeme na Jadranu. Rijeka tiho, more nema informacija, vidljivost 25 km, vedro, tlak 1023 hektopaskala. Senj. Vjetar istočni 10 čvorova, more 2, vidljivost 35 km, vedro 1022 hektopaskala. Mali Lošinj, nema informacija, Zadar, tiho, more 1, vidljivost 20 km, vedro 1021 hektopaskala. Split, vjetar sjevero-istočni 17 čvorova, more 3, vidljivost 20 km, vedro 1018 hektopaskala. Palagruža, vjetar sjevero-zapadni 14 čvorova, more 3, vidljivost 50 km, četvrtina oblačno, 1019 hektopaskala. Dubrovnik, vjetar sjevero-istočni 21 čvor, more 2, vidljivost 30 km, vedro 1015 hektopaskala. Vremenska prognoza za Jadran za 24 sata. Vjetar sjevero-istočni na otvorenom moru sjevero-zapadni 15 do 25 čvorova. Mjestimice do 30 čvorova. Oslabit će do kraja dana. Tijekom noći posvuda sjevero-istočni 10 do 20 čvorova. More 2 do 3.
prema otvorenom južnog i dijelu srednjeg 3 do 4. Vidljivost 15 do 25 km.